Johor dia. Kan udah ngapain lonceng? Halo lonceng. Loncengnya apa? Cik.
Marede Mahita, Sen buku ED nomor 112. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung do, sude akka na mangulahosa,
Hoddo baritanai rodi saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang terbahek kami mabahe manang aha, molosoho dongan nami, dibaheni, selehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi, dohot mangulahon lomo di roham, saidongani mahami, asa mia kami di bagasakko, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Sanggup tuju hamumulu napasabang sanggup gogok langit surga pamasahatan sabatku pasilindo hataon hui modo sai katadi manjalahi hasonanani dan margogo au mangalo akadosati tatiahu tulang bumi tunasonani pasimotong hatani sai totong turohati pujiyoku magowarmu salelengai. Tatangihon ma patik ni debata dihita ni binggu sadarion ima natar surat di Psalmen 110 ayat 10. Biar mida jauh bado permulaan ni habis suhon maruli habis tara na sumurung do sudi akka na mangulah hossa hoddo baritanai rodi saleleng-lelengna atong ramanggidogo mahita asian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon habar tu patikmi. Amin. Mari dehita.
ma dosata tua dopa ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di julum martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goron nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Kodo na patupahon. Hasesaani dosa ni hami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak kaulongan ni roham. Se asi maroham di hami. Akka na mangarsak ko dosa nami. Saya sahapi matu hami tu bagasan rohan nami. Hasesaani dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tarengot Tuhan sani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau. Ay au dosi paluaho. Hasangapun mah di debata na digijang. Amin. Are dehita. Patuku marohatku, oh Tuhan di hatami. Gunang pola beau ganggu, pangabagat bagami. Asini rohaku do, dan namucat siang ho. Ia robe hamatean bina sudah bohalhi. Angoluan mahutean siang nama dokoni. Asini rohaku do, dan namucat siang ho. Hatani debata turpuk epistel di minggu palimahon lung Trinitatis sadarion. Taksurat di poda opat ayat sada sahat wa esia. Tajahama secara responsoria. Saya tangi huma hamu ali akka anaha. Pangajaran ni sada ama. Jalarikoti hamuma gumuruhon pangatusion. Ai aupe si mini nidamang doau hasudungan jala anak sasadani daina. Saya eahi hapistaran, yahi matutu pangatusion, unang tung halupahon, jala unang tudali akka hatani pamangaku. Permulaan ni hapistaran odo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok nani omom tumuhor pangatusion. Ay siara pa kita sude,
lehononna do tu ulum bulang-bulang hasoloan tupan na jagar situ tu basa-basa ononna do tuho ido sahatna martua ma akka na tumangion hata ni debata jalanau piopsa. Amin. Mari dehita. Di bait Tuhaki Dung Yesus maringan dia Nung nasonang awon Dung dame rohaki Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Sonang doa Dung Yesus Allah Dung Yesus maringan dia Au naliluhian dapot sambuloki Dung Yesus maringan dia Mengasai dosaki di banyu darnai Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung nasonan doa Dung tu Yesus Allah Dung Yesus maringan dia Tahatidak kon ma hapor siyaw tay songon nahin na tindak ko ni dongata sa hapor siyaw sa dok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba idu ama pargoguna suhatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian santon di parbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghumani silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo la hudur tu siamun di debata Jahoba amanai pargo guna suhatu dosani disima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au persia di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogok daging ni halak na umate dohot dihangulun surat sudah. Amin. Tapi gimana titing di minggu tasadarion. Shalom marita saluhuna. Shalom. Tapi gima ting ni huriata Minggu tanggal 12 Juli 2020. Selamat hari Minggu matu sudah ruas namar pungu sadarion tarlumuwi matu ruas na baru mar Minggu di gerejaon. Kami parhalado do ruas pasahaton selamat datang. Jala tu ruas namar ulang tahun di hari hatu tubuh dohot parsaripeon mulai hari Minggu sadario tanggal 12 saat tanggal 10 Juli 2020 kami parhalado dohot ruas pasahaton selama ulang tahun Tuhan Yesus memberkati parjulu goarni Minggu palimahon dung Trinitatis paduahon tobek Minggu rikotima gumuruhon pangatusion patuluhon kebaktian online danak sekolah Minggu di patupa huriat tado di hari Minggu sadarion kebaktian danak sekolah Minggu masuk jam 7.30 marhite channel YouTube tu saluhut na toras nyaka yanak kota sekolah Minggu asa tasosoy na sida madohoti kebaktiani
Laos tatosoi may anak kotai asarade laho pasahaton pelian tuhuria marhite situawik manang di pasahat tuguro sekolah minggu. Paupaton minggu keluarga dohot pasahaton pelian bulanan. Hobar ta minggu sadarion margoar may minggu keluarga na dipatupan ni gano minggu paduahon si gano bulan. Laos sadarion mahita pasahaton pelian bulanan bulan Juli 2020 tuhuria laho pada sipak kobasion di tonga-tonga ni huriata. Tapasaha may dipoti pelian bulanan nang di parade di bahal ni gereja. Tuaka ruas nang madohoti kebaktian marhite online. Tapasaha may marhite bagas ni Buru Simajutak Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Parjamita Pendeta RI Burhutahayan STH. Di Wek 2 B Aritonang Bursi Marmata Jalan Perkutut Gan Warga Kiri Rel Parjamita Pendeta L Nubaturuan STH. Di Wek 3 H Pardede Bursi Barani Jalan Setialuhur Gang Apel Parjamita Pendeta Haji Siregat STH MM. Wek 4 di bagas ni keluarga Situa Jesirat Bursilalahi Jalan Budi Luhur Gang Batak Parjamita Pendeta Telu Baturuan STH. Papituan titing nang marbagas titing paduahon nang majalo pasu-pasu parbagasom ma pangoli Rio Oluan Situpul SSI anak nyamata paho Situpul tubuni nata Rospita Bursi Majuta Nahinan Sian Huta Jalan Tamrin Gang Melati Dumai Riau Huria HKBP Immanuel Resort Dumai Distrik Tolupulu Riau Pesisir Dohot Orwana Yosi Maria Silpia Boru Silalahi Boru Nyamata Ramli Silalahi Tubuni Nata Estina Boru Sinaga Sian Huta Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Milium disakapi na sida pamasumasoni di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2020 di Huria HKBP Immanuel Resort Dumai Ria Pawaluhon titing na Marbagas titing Parjolo naing majalo pasu-pasu Parbagasom ma Pangoli Daniel Putra Tua na Ibaho anak ni Amata Marulop na Ibaho tubuh ni Nata Ria Pulina Bobina Sida Udaon Pamasu-masoni di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 di HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Pasiahon Namoding. Nah di hari Selasa tanggal 7 Juli 2020 nunga jumulo marujunggolo ni Amata litong pangaribuan tutup umur hulang rubi 50 tahun. Nah hinabaluhon ni Inata Roida Boru Sibarani meninggal tolu danak sian Jalan Budi Luhur Gang Kenanga Wek 4 Jalan Ditaruan tu TPU Sukadono Helpetia sayang gia matibu di lehon tu hatta pangapulion tu keluarga na tinggal hosa pasapuluon jadwal par minggu tu minggu na nengro tanggal 10 Juli 2020 Parjolo minggu manogot jam pitu wib 1 jam wib wik tolu taba umum minggu manogo paduahon jam walu tolupulu 1 sia tolupulu wik sada taba wik 4 minggu siang 10 tolupulu 1 11 tolupulu wib wik 5 taba pitu minggu sore 17 wib 1 18 wib wik sada taba wek 4 10 sada sermon perhalado sa resort di hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 di Patupa Horiata do sermon perhalado sa resort masuk pukul 18.30 wib maringanan di konsistori bilut parubasan ni Horiata marhite tiktingon hubaboton hamatu sude perhalado di Horiata dohot perhalado HKBP Sintis Asaryama Madohoti Ulauniu Ruas Sibuanon di Bagasan Tangyang Nyonya NP Situpul Bursi Hombing Weksada
kondisi sakit opname di rumah sakit Adpen. Tik-tik para pengon ni huriata bui mata bereng di padep ni huriata hagabe pagaran dauli songonima tik-tik di mingguta sadarion. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Marendehita hupapu pelean sada ado sadabe. Yesus leho hatorangan hapistaran mangatusi hatami lehon matana marnida dohot roha naung boto dalam ni asa potong maradokong bohimi war dalam kami asa digong gomito ini mahami galuk ari maajari haminadi haoto onidobe asalam porseahami hosabino hangoluan nami lam lumele lam pasoho rohama rohanami hombar Tuhan kama pangalaho nami say martua manasida lamambahe suku habon anai aku surat Allah iba Yesus iba tarsigat tungatai ale Jesus sabatogu habina di parporangan asa dapot di ujungna hamo nangan Jesus lehon hatorangan hapistaran mangatu sihatami lehon mata namarnida dohot rohan nanggung bodoh dalam ni asa potong maradokong bohimi mardalan hami asa digong komito dimima amin. Saluhutna roha ima mangarajaya kati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang hahaanggi na pinaribot tabukama
sian hatan di bata jamita di minggu sadarion. Ima Lukas onom ayat 30 sia sahat tuaya 42. Songonom ma didok disih Lukas onom ayat 30 sia sahat tuaya 42. Jala dihatahordo nang upamaon tunasida. Tung tartugu nama pitung madongan na nama pitung di dalan. Darap targurung manasida duaca. Dada sumurung sisean sia guruna. Naung sundeng gaddo ganup molodoson guruna. Ahama pola pa bereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia nasatiyang na di matami dang diatoiho. Tung dohonommu ma tu dongammi uwahupak ma jolo silbak-silbak na di matami yang gia. Hape nasatiyang na di matami dang diidaho. Eho pangaci jumulu maupat tiangi sian matami dung pei asa pikirommu manang beha pangupakmu disilbak-silbak na di matani dongammu. Ido yanggo saha ne turpuki horas madita sehat hita sudiate hakamanginang. Puji Tuhan mak da jaga matutu hahi pasot tatih sudido kita martangi yang asa unang adok sahalak pe ruas tanah di pagaran naulion na terpapar covid alaniko sedonon nami do unang bosak kamu mabigi molo diakka mengawali jamita donon nami menghimbau asa tajamot tu dirita sian akka COVID marhiti na menjaga stamina tubuh, menjaga kesehatan hati, pikiran, jala mengkonsumsi akka makanan na bergizi. Jala bulubui saya tetap mahita menjaga jarak, unang apala pabibasuhita berinteraksi dalam komunitas narame. Alai molo tumpi kon harus sita madohotisa tetap mahita dalam arti mencuci tangan, membasuh tangan. Karena itu saya kira hal yang prinsip, hal yang sangat penting dihita lau majawaton hahi pasota. Amuak kadongan nani haulongan sahak mahita numaing lau manakasi hatan itu hataon di paraminggut ta sadarion. Kalau tajahan aking upama do turpuk sadarion. Taringot tu bagaimana kita nasa jut mamereng haurangan ni halak alai dang bui hita mamereng haurangatta. Sungguh dia hita digambarkan di turpukon ibarat sungguh nama pitung. Nama pitung naidok na di turpukon dia punya mata bisa melihat namun dia tidak merasa. Namun dia tidak mampu dalam arti mengulahon aha na pinangido ni debata sen ibana. Eho pangacininna. Eho pangaci walau diterjemahkan nih dalam bahasa Indonesia orang yang munafik. Halak na munafik do jolma na merasa dirina iyas badia jala halak na munafik do jolma na merasa dirinya paling hebat di hadapan Tuhan dan dia mempersalahkan orang lain, menghakimi manang menguhumi halak naasi. Salinai molo aka jolma na talup mamicang ba memang unang besi picangon parang enak. Jolma na menguhumi ba unang manyasi human ibana. Alanido di orai tu hatai kita masih human. Ay dangadok kita nature, dangadok kita na sempurna,
Dangadok kita na iya, sudedu hita merhahurangan, sudedu hita merdosa. Buasa di orai tu hatta hita masih uhuman, ala memang dang tamado pi hita masih uhuman. Dang tamado pi hita manguhumi dongan. Ala niya hasalinay, dangadong sahalak pisyak kita na iyas. Holad debatado na iyas, holad debatado na badia, holad debatado na tama manguhumi. Amuak kadongan na niyaulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhani, marhiti turpukon, digabar hodo tuhita asang giat bui dalam arti parjulu menadadiri, parjulu memperbaiki diri, baru memperbaiki halahan. Mulau tajahas yang ayat demi ayat, tung takas doi pato orang desi. Jala dihatahod don nang upamaut tu nasida, tung tartugu nama pitung madongan na nama pitung di dalan. Ngabui tabayak kon noeng secara nyata, muladong nama pitung. Di tongat-tongat tak. Na pasti dang bui nama pitung manugu nama pitung. Molo adong nama pitung manugu nama pitung. Dalam konsep na nyata, memang terhubung guna sida, manang tergudung. Mereka akan celaka. Alani molo tidak kena mapitung na mangidu-idu rupani, mangidu akka pangurupion, seselalu lui dipandu oleh orang yang punya mata. Aha tujuanna asal nang tergurung na sida. Aha tujuanna asal nang celaka na sida. Molo tapa masuk nuang istilah nama pitungi itu konsep di firmanon, dan mungkin sahala perdosa menugu dengan na perdosa. Dan mungkin sahala perdosa na gudang, boy mamicang dosa ni akka jolma na merdosa. Ay guar nama sama-sama nama pitung. Nama pitung na igabar hodison, ima jolma na merdosa. Molo betul-betul do mengarajumi diri halak perdosa, dan adong hakku menghakimi, manang manguhumi halahan. Ay nama pitung duaw. Dang tarbahenau mamicang, dang tarbahenau manguhumi, dang tarbahenau menghakimi orang yang sama-sama berdosa seperti saya. Muak kadongan na ni haulongan, tergudung na igobaro dison, bahwa kita akan sama-sama celaka. Tidak ada gunanya orang yang berdosa menghukum atau menghakimi orang yang berdosa. Dang merlapatan nih, daktarulahu kita isi doakan atama lahu mamicang akan nama pitungi dalam arti kiasan nak kajol mana merdusai ima debata nasu merdusai ima debata nabadiyai biaya 40 didok dang sumurung sisian sia guruna nang sudeng gaddo ganup molodoso guruna ditaringoti di deson hubungan yang antara manang perbedaan ni murid doh guru. Bolo idoko guru ba ngasumber informasi, ngasumber pengetahuan ni manang parbinotoan. Dan mungkin sahala murid dalam arti kata buidus doh guru. Bolo sarupa do kualitas di pendidikan manang parbinotoan ni guru doh murid. Bahu pikir tangarong gunana. Adong istilah guru doh muriti. Batu magum ma dalam arti rap guru, manang rap murid. Naik konadong go kekhususan, naik konadong go keistimewaan. Atar songoni magabaran di hita jolma na merdosa yang dikondisikan manang dikatakan diturpukon sebagai murid. Dohok debata na badia, dang mungkin dosi ta dohok debata. Dan mungkin dosi ta songon anak dohok buru debata, dohok debata dalam arti di kualitas di saluhuna. Apakah itu di parbinotoan, apakah itu di kualitas iman dan lain sebagainya. Jadi suatu tarip purupani buhita setara dohok debata. Suatu tarip buhita salepel dohok debata. Ibarat perbedaan guru dan murid songon ima perbedaan ta dohok debata. Debata adalah di atas segala-galanya. Jadi molo sahala pergabus manang pangaci, molo sahala perdosa manang jol nama ngulahu nakka namaralo tuhatan debata manguhumi donganna namar dosa bahu pikir salinai harus dipertegas
itu tidak berguna apa-apa. Amo kadongan neolongan ikut takui do bahwa memang kita tidak sebanding dengan Allah. Kita tidak ada apa-apanya di hadapan Allah. Sungguh guru ibana, kita sungguh murid, tentunya kita harus menghormati dia. Berbeda do biha guru ni debata do guru narong di Portibion. Mulu ha guru ni debata salinai dia tidak bercacat, dia tidak punya kelemahan. Dan adong sada sisi nabui dalam arti mempersalahkan ibana. Mulu ka guru ni Portibion, dia adalah juga orang yang terbatas. Mulu adok pi guru di Portibion, dang segambari manang dang selepeli doh guru nata guare naking debata. Di atas ni guru na Portibiodo, ima guru na badiai, ima amat debata, ima Tuhan Yesus. Ahama pola pabereng-bereng ommu, silbak na di mata ni dongammu. Iya na satiang na di mata mi dang dia toiho. Salinai, apalah gunanya kita dalam arti mamereng hahurangan ni halak. Hape haurangat tadak tabereng. Ahama pola pabereng-bereng omui. Saya dintipu haurangan na rupani hola soti kelemahan na dong di berek kita itur tapa hiba-hiba. Itur publis. Itur tapa ila ibana di mangajana. Itur tapa enak kahata na sohata tu ibana. Ahama pola pabereng-bereng omu haurangan ni dongan. Molo memang adong dopi hauranganmu. Amuak kadongan. Molo naing berengommu hahurangan ni dongammu iko perjuluh pature diri. Amuak kadongan dang jadi dohonot tasone dok niai opak puluduai. Ya hupak majolo silbak na di matami. Manang ia upak majo silbak na di matami dang boy dohono songoni. Molo sepanjang kita dang mengintrospeksi diri dope. Molo sepanjang arong dope hahurangan manang akka pangalawasyota nama cebelga dia rupa ni debata. Ikut jolo tau pak mati yang siam matata asabui hita marsuru manang payason manang patureho nak kajolma na mempunyai kesalahan yang sedikit. Amuak kadongan na niaurongan. Nah pasti berbeda silbak dohot tiang. Molo tungpe misalna budohono molo istilah silbaki budope dalam arti tiu pun budope dalam arti kata berengon alaina pasti silbak umek dui setiang. Laus BH perupani hahurangan yalahan nasautiki molo tak koreksi dui sepanjang molo adong dope hahurangat tanau balga dang tamahi ta dalam arti mengoreksi. Ikut julu perjulu du hita salinai mangapolokon hahurangat tanau balgai asabuhi hita tama lau payason hahurangan ni dongata nautiki silbak do tiang. Jadi dang tama jolma na memiliki kesalahan besar mengoreksi orang-orang yang memiliki kesalahan hanya sedikit. Memang dia dupan di debata dang merdiai berhahurangan manang dosa na mekmet doh dosa na balga. Na idok na di buku na badiai ia upani dosa ima hamatean. Dang digabar manang dang ditegas kod disirupani dosa na balga te. Anggo nasa silbak tak pula dihakimang dihumi debata. Daung dang merdiai bari dosa yang kecil dengan dosa yang besar adalah sama-sama melakukan pelanggaran dalam arti pelanggaran akan firman Tuhan. Jadi memang mulu sepanjang itu adalah juga pelanggaran di hadapan Allah, pelanggaran akan firman Allah. Jolma nomor dosa dalam arti na memiliki dosa sungguh silbat na digambar hod diturpukon, dia juga akan menerima konsekuensi dari apa yang dia lakukan. Sama halnya dengan orang yang memiliki dosa yang besar. Amuak kadongan makana antara hita don anggo tujuan diturpukon molo debata ba memang nasa na merdosa na mek doh na belgarap uhuman na dui alai hita jolma molo tarajumi pe gumudang dosa ni halahan martibakod dosa tadak terbaik kita menguhumi
apalagi songon naidok ni turbukon silbak nadi si malolong ni dongan manang hahurangan na mek na niulahon ni dongan. Dalam arti kata saya tok tapa hiba-hiba tapa balga-balgaon, sementara kita yang memiliki kekurangan yang sangat besar tidak mampu atau tidak bersedia mengoreksi diri. Itu sama halnya dengan orang yang munafik. Kalau kita menganggap diri kita adalah orang yang berkekurangan, orang yang lemah, orang yang berdosa, maka sebenarnya jika ada orang lain yang memiliki dosa, biarlah hanya Tuhan yang menghakimi mereka. Bohado carana sabui hita dalam arti kata mengulu di hata ni debata songon na pinangido ni turpuk episteli, bahwa memang kita harus dalam arti mampu bersekutu, mampu diajari oleh firman Allah. Di dokdo di epistel tei naik kebigiun yakayanakon puda pengajaran senatorasna. Seorang anak akan diberkati apabila dia mau mendengarkan nasihat, mau mendengarkan ajaran, mau digembleng atau dididik oleh orang tuanya. Ido benna takas sai tadoki di patik palimahone iko pasang apom budu natorasmu asam mertua ho jalaliling mangulu hata iko pasang apommu adalah kewajiban asa dang bui tajalo kebahagiaan molodang olo hita dalam arti mabigi mangulahu nakapuda nina tua-tua. Nah tapi nuaingon ngagudang tongak kanatoras nasutar picang ngagudang jolma holad dalam arti sebagai status do natoras ale pangalaho danak song pangalaho tidak danak dope pangalaho niak kana somar rohai dope di boto dunian bahwa hola sumber bahwa debatado sumber ningudu alai dang tapatuduhun itu akagel lekta alai sejujur duhita dalam arti pabuah unak kahol sota bersungut-sungut di sudiak kana masa di tonga ningulutta. Bagaimana mungkin anak-anak itu akan menjadi orang yang hebat, orang-orang yang berkemenangan menghadapi tantangan apabila orang tuanya adalah orang tua yang rapuh. Jika kita rindu anak-anak kita menjadi anak-anak yang hebat, yang kuat, yang mandiri, maka orang tuanya harus lebih dulu menjadi orang tua yang hebat, yang mandiri dan lain sebagainya. Sungguh dia dua sabui nasida mengulu dalam arti di kemandirian ini, mengulu dalam arti di kehebatan nasihat debata. Tidak ada jalan lain kecuali dalam arti kata mendengar, membaca atau mengulahun hatani debata. Holan alan yakka parsaurat dohot debatado adong kebahagiaan di rumah tangga. Apabila kita rindu anak-anak kita itu adalah anak-anak yang hebat di hadapan Allah, bukan anak-anak yang munafik, maka keluarga harus melepaskan diri dari kemunafikan. Maka keluarga Kristen harus kembali kepada firman. Jadi jolma manang yanakun naso olu mabigi natoras, naso olu mabigi yakka nasihat adalah jolma yang memiliki kesalahan manang dosa songon tiang naidok na digabaron manang diturpuko. Seorang tua yang layak menasihati anak adalah orang-orang yang merasa dirinya rendah di hadapan Allah dan orang-orang yang tetap memiliki kelebihan daripada anak-anak tersebut. Songon antara murid do guru naking nahopatorangi apabila kualitas ni iman ni natoras doh danak selebel, bagaimana dia akan mengajarinya, bagaimana dia akan membimbingnya. Orang tua yang layak membimbing anak-anak adalah orang tua yang disebut sebagai guru dalam konsep firman ini. Dan mereka harus dalam arti memiliki kelebihan asabui mengajari manang mangarau nak kaya nakun nasida. Amuak kadongan nani awolongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Sahala yanakon akan berbahagia kalau dia mau mendengar nasihat. Alai out surah arong natoras naso olo laho mengejarkon hatani debata.
Maraduk pun akayanak kondasida. Unang mahyahiwana dalam arti berharap bahwa anak-anaknya itu akan berkembang seperti apa yang diinginkan oleh Tuhan. Jadi ia nakon manang natoras nadosian hatanya debata disebut mejol mana munafik pangaci dui. Natoras do ia nakon naso takut akan Tuhan, memang itu tidak akan mendapatkan kebahagiaan. Seorang anak yang mendengar nasihat orang tuanya, yang takut akan Tuhan, maka dia adalah anak yang diberkati. Sahala natoras dalam arti na memiliki kelebihan, na memiliki keteladanan. Dia dupan ya kagelenga, jalan na marhabiaram maraduput debata. Iman natoras yang diberkati oleh Tuhan. Jadi akka ama-ama ina-ina nasutar picang harus dalam arti merubah diri, menjauhi kemunafikan, kembali kepada firman. Akayanakon na munafik, akayanakon na dausian hatan debata harus kembali kepada firman. Asabui nasida tama dia dupa ni debata. Kamu akadongan nani aulongan di bagasan Kristus Yesus molota amati di media sosial nuaingon. Saotik kelemahan ni dongan ngaolo di babelga-belgi di media sosial. Haru di media sosial ngasongonima buasna ramosna kapanguhumion, apalagi mah dalam arti secara kenyataan. Apabila sudah berhadapan head to head, manang face to face, manang ketemu di darat, apa yang engkau ucapkan itu adalah bahagian daripada jati dirimu. Orang yang suka dalam arti mengutuki orang lain, apalagi di media sosial, apalagi dia ke hubungan secara langsung antara tetangga, merebut tetangga, dongan nasi, manang ngadi dia itu adalah menggambarkan sifatmu yang sebenarnya. Apabila engkau adalah pemaaf, maka engkau akan dimaafkan. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar salah tuhami, ido say tadok di tangyang aliyaman nami akamanginang. Dan jalo ommu pengampunan kalau engkau tidak bersedia mengampuni. Engkau akan diampuni apabila engkau mampu dan bersedia mengampuni kesalahan orang lain. Sotung diri puho, kita adalah orang yang sempurna. Sotung taripu kita naso dalam arti mangulahud dosa. Pardosa nagudang guhita. Ya mata manang pat manang dia pi sudido luhuk na do mardosa ninna dia detay. Amo kadongan na ni aulongan. Apalagi mamulutida salinay di media sosial, tanggung be, akan mengulahun akka dusay daw nati. Jadi tidak lagi mulutnya yang berbahaya, jari-jarinya yang berbahaya. Tangarong biar gani presiden, dia kajolma na mengulahun hatay, maaf na mengulahun haja hatoni. Tangarong be wibawa ni akka pemimpita si pata tabereng dibain akka jolma naso mampu menguasai jari-jarinya. Alai babu amat itu bahenon dohonon. Haru pemimpin di gereja tapi si pata somarar gatabain ngatabereng di media sosial. Tiap hari disauk. Tiap hari kompor. Tiap hari holat dalam arti mengelului hauranganna. Laswarong beaka hadingganun ni nasidaka pemimpitai mulu hiapi nasida dalam arti mengulaw na kaurangan. Amu kadongan na ni olongan. Salinay haru tutuhan ipis ipata. Dang tanggung manang raja tiga do hita maddo sidohonota. Apalagi matu akka pemimpin hajol mau. Bahagian di tedda-tedda jamat dorai. Jadi bolong kau mau mengoreksi pemimpin di negaraon, memang uki do pangalahom senat kana dikoreksi mi. Molo dalam arti holat sebatas retorika sebinggo, manang holan hata-hata sabinggo humalo sendasida, tang marlapata ni. Unang mapamalo-malo kita bah. Dagudangan dun wangeti, bolo tabering orang masih Jokowi di baik buhi na song buhi ni monyet. Ayah haruin naroha. Arong mana ibang rupani sehira gaberi, uduk, gabernya hadibain pemimpin tayama ngasih roha mangida. Ape binereng musi, arong pun name lagi,
Ngasala binari ulun nih tong di like. Tong arong followers na. Ya. Awak kadongan na niya olongan. Bolong nga tabo to salah ba salamat to. Ya pula haro ta bagital-gital hasalani. Talait musik. Ngaulaw duza nga maralo tuhatan di debatan na sinurat nai manang nanidok nai. Alay tong talait. Molo talaik aka status na melecehkan orang lain. Sebenarnya kita sama halnya dengan orang yang melecehkan itu. Katakan yang benar jika benar, yang salah jika benar. Maaf, yang salah jika salah. Yang benar jika benar, yang salah jika salah. Molo ngata boto salah, tarok salah. Los boha hubungan mutusi. Laos sungguh dia hubungan emosional mutu ibana na mengulap kesalahan. Kalau dia salah harus dikatakan salah. Laos sungguh dia sungguh ni roham marado pejolma nama dok nasi tongi. Molo si tonggo na dok naik kodohono mo si tong. Itulah orang Kristen. Katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Yang lainnya itu dari iblis. Yang suam-suam kuku dari iblis. Maka dongan na niya olongan salinay taorom madirita ba? Ya, tajamot to dirita, unang taliyay dirita. Bahkan unang taliyay di bata, alan niya kahata-hatata. Alan niya kanyon, kecepatan ni tangan mengitik. Mamasuma-suma, unang maburay. Budu hita paingot ton. Alay memang ikon di bagasan holong si paingot tay. Namar huriop pesong ini dua kamanginan, molo holam mengelului haurangat dohita, tang marlapatan nih. Berani mengoreksi, harus berani memberikan jalan keluar. Namar hurion, itu tahe, memang kerus jaga bagaran nuliak kena berjujur judi, tang pala song kalahan. Amin. Holong gorohamu natu akka perhaleru munati, ido. Molo naing mengoreksi ka perhaleru hamu bui mei. Alai koreksi nading gamatong. Molo naing mengoreksi ka padita bui mei. Alai ka koreksi nading gani mabekam. Anggo holan naing menjatuhkan do, holan naing melemahkan do baunang mabah. Tumagom maunang tarok. Tumagom ma agak tapaholang otik. Daripada kita harus dalam arti merusak kebersamaan yang sudah ada. Maka dongan na niaolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Los iman yang harapata di minggu keluarga sadarion. Di minggu keluarga sadarion di paingot tita asa salinay songon na idok ni epistel tay. Taulahum matohonan narong dihitabi. Tohonan hamaon, tohonan hainaon. Tohonan hamaon do, tohonan hainaon ni ima ama namar sahala suripada na burju. Akayanak kon naburju mahita marado ponak kanatoras jolma na diguaran anak naburju amana marsahala sori pada naburju akaima jolma naolo mengoreksi diri naolo memperbaiki diri na menjauhkan kemunafikan aka ama doh ina doh ianak kon namar saur doh hatane debata akaima naolo muba akai manaulo berkembang jalak kasih songonido akan berbahagia benaidok di bukut tanah badia di hatan itu hatta mertua do jolma natu mangihon hatan de bata doh na upeopsa amanami nanami nani aolongat di bagasan Kristus ido harapatta nanaing si ulahunut tadi panggul miton dinggulutta dia kapartikian nanengro tabereng ma pembangunan rumah dinas tayete mulo hubereng ngasongon na tari dengan progres na te ya tabangun mak tak coba mak mendukung dang bui hita manubang minimal manangiakon dang bui hita dalam arti mangaleho nakka pamikirio minimal hita martangi yang tutuhani Tuhan pasu-pasu mabagas surya nami mulu jadian noni jabu hubereng on nama gereja salah satu manang rumah dinas yang
besar di distrik ini. Nadinggan di distrik ko. Las rohamu nati. Ido, las rohaku, huwereng ditik-tingi, ngarong gua kesumbangan pribadi-pribadi mulai masuk, ngawi pakyon ni panitia ti. Nyonya pakpan burusi tanggang wek pitu, keluarga bilu betubing burusi anipar wek pitu, NN ngarong disi. Tak soal nilainya, tak soal jumlahnya, berarti ada kepedulian, ada kepekaan, mendukung segala program di gereja diberkati mak. Sudi ruas huria, jala tabasadar wa taunang haurangan na tabereng, muladong akan umurang, tor dipasa itu panitia, panitia benon na paturehoni. Ido, mulubuhi ta saling menguatkan, mulubuhi ta saling mendukung, kupikir saborak-borak nasi pikiran, nabudu ita selesai honi. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Alijahu pada bata manami, mulyati madia sini roham amang nabasa, namang lehut dihami pasu-pasu satu pertikiano, nama dongani hami lahu mamulus akaryari ningulu nami, amang nabasa mulyati ma disaluhu nakka nabi nahembi diham. Di paingot toro hami marhiti turpukon, asa unang olu hami menguhumi dongan nami, ala penghakimani panguhumioni hola siakodo Tuhan, ala hodo na utama, dan ado kami naso merdusa, amang nabasa ajari mahami tutu mengulahon hatam, saunang maholan na mengeluli haurangan di dongak kami, sementara haurangan nami dang bui hupau hami manang hupatureha, mulu bui hami paturehon halak ikon denggam ma parangenami sian nasida mulu olo hami mengoreksi halak ikon bui hami Tuhan memiliki akka hal-hal na istimewa sian nasida sepanjang mulu hurajumi hami do hami akka berdosa tang tama hami menguhumi akka haurangan di dongan nami amang nabasa ajari mahami mengulau katami naeng mahami tutu gawe keluarga namar habiaran maradupun ho ama namar sahala suri pada naburju akan anak natar picang siulu yajar siulu puda Tuhan debata manami pasu-pasu masaluh naruas di huriam naromar minggu di gerejaon dot akan beribadah merminggu di bagas nasida bi Tuhan pasu-pasu nasida sayului maka pangiduan nasida saya tangi homma Tuhan akka tangyang nasida amanami nanami ruas di huriam saluhutna bui manasida pasu-pasomu Tuhan disudi akka ulaun nasida Tuhan lehom mangulu-ngulu di akka ruasmi lumubi akka napugus akka nasumar diha-diha kana sopot somarama somarinai sarihon nasida Tuhan ka keluarga nong majalo pasu-pasu nasiak kopi pasu-pasu nasida asabui gabi pasu-pasu songon na pinangido di jamitan nami di minggu na salpi Tuhan jolom mana terpasu-pasu ikor radi mamasu-masu jolom mana jalo pasu-pasu ikor radi masyuruban mangurup ya ka jolma napatu syuruban itu Tuhan amang nabasa upasat tami ma tipartikianon ima nyonya siregar buru si jabat na ubegi hami Tuhan tipartikianon hurang sehat pamatang manang ahape sahid na lokot di pamatang nga ditikyot Tuhan asimaruham baima hamamalum ni sahid di nanami asabui inanami marhahi pason dia kapartikyan na nengro jala marlasiroha keluarga Tuhan suak songoni nang amanami na pature-turehosa anggiak mapargugam mo ibana lehonom mo hapistaran habisuhon na siyakko pature-turehon inanami namar sahidi dang lupa hay manangiatkon inanami nyonya si majutak buru si hotang huas di huriam namangido tangiang di partikianot Tuhan di paluas sudu ibana mangadup yak kahabut ni roha dia kapartikian na salap margugu ibana madok mulyati Tuhan todopam alai Roma hami nuaing martangiang maradupok kumapuan keluargai asa pasu-pasumu yanakon na siyak kangan do siap pudan di botoho Tuhan sungguh dia kasih tasita nasida do keberadaan nasida mang nabasa anggiak mabui yanakon na siap pudan
masuk tu pendidikan na tu mibu dope. Bui lancar ka ujian manang tes na mardumu tu pendidikan namang na basa. Pargugui ma keluargai lahu mengadupi sudiak kana masa di tongan ingoluna. Di pasaha do parbui ni ha porsionna. Pasu-pasu mai Tuhan. Asa gabi uap na khusus dia dopa mai Tuhan. Dan lupa kami manang yakon keluarga ni namar sahid na diwiksada aliamang na basah. Say homa na mabubu sahid na. Say homa na mga leon hamamalum di sahid dia manami. Tung takas nyonya NP si tumpul boru si hombing nuaing diok name di rumah sakit Advent amang na basah. Pasu-pasu keluarga na pature-ture hosa. Pasu-pasu obat na pinangan na. Pasu-pasu para medis na mangobatisa. Pos rohanami butom musahid siya nakapamatang na Tuhan. Amang nabasa na yung marbagas maanak do buru ni Huriam. Ima si Maria Selvia buru silalahi. Ruas di Huriam na diwiksada. Dohot si uluan si tupul di Dumai. Mardalam ma Tuhan sakak na si didoh tinggan. Pada wom nasabat-abat. Pada wom nasasahid siya nasida. Gabi keluarga na berbahagia ma. Calon pengantin tujuan nyarion. Pada uma nang akaparamaran sen keluarga. Nalau mengadupi pamasu-masunya anak dohot buru nasida. Songonima nang ruas di Huriam. Si Daniel putra tua na ibaho. Doh si Iwisni Fitriana lastiur buru aritonang. Nanaing merumah tangga. Nanaing merbagas di hari Sabtu tanggal 25 Juli. Dia kapatikian nanaing ro. Upasahat tami matong. Yanak kon di Huriami holat tuhodok keluargana. Mardalam masudia kana pinikiran nasida. Lau paujuk ko pardonga sarepion ni yanak konna. Dan lupa hami manangiakon namoding seruas di Huriam. Imama nami litong pangaribuan. Nong marujung nguru di partiken nasalpu. Pasu-pasu mainan nami bursi barani. Nang yanakon na Tuhan. Na marhabot di roha. Anggi mahona mangiring-iring. Hona manugu-nugu. Hona pamalupor roha hati-hati ng pikiran na. Hipas-hipas manasida. Madalani sudia kaparngulun na tujulan narion. Sesa dusa nami. Asa tamahami habawaran ni pasu-pasu. Olam mga saun gowar ni anakmu Tuhan Yesus. Martangiak kami di hadapan. Amin. Maredehita hut papungu pelean. Good
debata godang dobe si guru honomi satu dos bodoh Tuhan mi sai tong nahu rang hati goran mi sotu dobe hapor seami Iring sapi pihak holongi ho dongan mulas pihak lupa ho Tatangi akom piliata alidi bata manami na di benua gijang Oru haroroan di saluhut silihun-lihun nadinggan dohot nasa ulibasa namon yutus. Kupasatay masiyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramot ya so parhasya kami pilihanun. Pati pulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanay marhiti titodim. Asalam hutad dahami gurang isilehon-lehon mi Tuhan. Asalam gir-gir kami madok muliati Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasama dilehon mi todiro di pamataku Osadoh gogoki rodi salut artaku Hupasaha itu naso kudo Alia manami na di banua gijang Sai pinorbadia magwarmu Sai Roma harajamu Sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang Lehom matuhami sadaryun hanguluan siapari Si sama dusa nami songop panisa nami di dusa ni dongan namar dusa Tuhan Unak kami tugihut tu pangujunan Padua mahami siap pangaku Aiho napuna harap jauh dohon hagogo roli asanapo saleleni lelena Ulak mahamu di bagasat dame jalohamu ma pasu-pasu sianamata di bata Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho Di sodakut Tuhan di bata buhina tuho jala asima rohana midaho Di dopakot Tuhan di bata buhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin. Horas Meita.
namu barohaku dibantu haki dung Yesus maringan dia lunga sonang awon tung dame rohaki dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia tunga sonang doa untuk Yesus Allah dung Yesus maringan dia auna liluhian dapat sambuloki dung Yesus maringan dia mengasai dosaki diban mudarnai dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia tunga sonang doa untuk Yesus Allah dung Yesus maringan dia harorona huta gandang uhum tahe dung Yesus maringan dia dohot au maparto habis sangap muse dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia tunga sonang doa untuk Yesus Allah dung Yesus maringan dia